Salam. Horas. Majua-jua. Jua-jua. Yahoo. Malihatnya main itu hatta boy dapat jupang mo di channel langsung seterus. Imana tabayan lao manguhal dot pausor-usor ado lapatan na hatani Tuhan nagawe epistel tanggal 20 Agustus tahun 2027 natagwari minggu pasapul sudah huduk Trinitas jala anggiak maboy ngapota ipolani baritaonan non tuita adorak sota turcod tonggo pangidoku tuak kadongan asahudo mas subscribe mga like do mabagi video tuak kadongan hu manugihon na sida mas subscribe do mga like anggiak laptop ba parsaurata di bawah sa kolong na siya tuatay dahil lama mulai panguhalota di hatan itu haton ta jalo majolo pandoganion di hatta asini rohani itu hatta Yesus Kristus dot holong satia ni Jehovah amai dot persauran itu di purbadia ma madongani do mamas-masui tasalhutna amin. Hatani Tuhan manak turpuk epistel itu tanggal 20 Agustus tahun 2027 ditot Tuhon sian pesalmen orok plupitu ayat ser satu elu tadahama jolo saonari tu hita Oma tangyang mangido pasu-pasu tu salhuk bangso ayat 21 elu meng ayat sada judul ni turpukondo ima ede na mardongan parhinaluan sipil tikon masmur nyanyian ayat 21 elu sono marido di bagasan ali di bata saya si maruham di hame jala pasu-pasu hame saya marsinodang mabuhim madongani hame sela asalam marbinoto tanoon di dalammu dibotok kabangso sudina hatuamu ikop pujion nya kabangso doho sugut ali de bata surya kabangso tutu mamujiho marlas niroha dalam marulupuluk sugut tak kabangso ala tigor panguhummu dia kabangso jala dituguho akamarga di tanoon sela ikop pujion nya kabangso doho sugut ali de bata sudido kabangso tutu mamujiho tanoon mangaleong guguna say pasu-pasuon ni dewata dewatatta dohita di pasu-pasu dewata mahita jadi habiaran ni sudi ujung ni tanomma ibana ido saat namu na hinaulongan na martua ima na mabigi mangatusi mangauhod do makanguduhon huhu mangulahon hatan itu hatta jalman ihuriatta di totoro tong nagawe pangaripuran ni pangarang-rangiot tu turpukon manak tema bahasa Indonesia na nama dok saduhu takabangso maka mau liatehon asini rohani Jehovah saluhu takabangso maka manarihon asini rohani Jehovah Hamuna na hinaholongan di bagasan gorni tu hatta Yesus Kristus takas sonok tawoto yang gohalak Israel pinoper si Abraham terus do maniup tugas nasida itanon ema gabe pasu-pasu
ala terpasu-pasu siat debata. Jadi pasu-pasun di Jahoba bangsa Israel tajaha di Sada Musa 12 para di Siabrahami asa gabe pasu-pasu na sida tu saluhuk bangso dalam manangisi bangso nama masu-masu na sida ba terpasu-pasu matong bangso dalam isi nama burai bangso Israel batong mater iburan di jauh batong bangso ini hebat do fungsi na songoni udah nasangap na mermudia dulu sautullah na songoni alai lau mangulahoni na maldo alana ko bayanon ni mana bukti honon ni bangsa Israel do gabe bangsa na terpasu-pasu na sida dala siat Jehovah di calon na sida pasu-pasui irto jadi yang munanay naulongan di bagasan kuarang itu hatta dan buyi guis hatar pasu-pasun di bangsa Israel dan buyi holat narikot tunazida ikon rarak dui pasu-pasui tua kabangso na humaliang nasida hidup banda di bagasan perdalan dari bangsa Israel mula-mula memang disuruh Jehovah dekon pahabisun nak kabangso-bangso narong itong-atong ada sida alai diudar Jehovah do muse soso-soso nai madok ekor rakbo na sida mangulu do ako bangso na asingi narong ihe di tano kanan unang be saya marroha mangago bangso Israel tu bangso nasing alai mulorap na sida do mangulu do bangsoi do ka bangso nasing isi so bangso Jibus misalnya na mga do taro pertapakan di bagas doro di Jerusalem na so jadi gabe pengaruh ni bangso nasing gabe pada datang ni bangsa Israel manang angudun manang agama persyawan ni bangsa Israel ikong bangsa Israel lo doa persyawan na na mapakorhon tentu saja na mempengaruhi akka bangsa na asing naraplo na sida manguli tano kanani nung gabe di tano perjanjian tano perpadanan na leon ni dewata Jehovah tu nasida. Jadi dung tegak, dung jongjong para gamawan di bangsa Israel pe diatur si Musa akapatik si ulun nasida di pasahat si Musa do yo Pak Musa onom ayat 20 pasal 20 pasu-pasu tu bangsa Israeli nama dok di pasu-pasu jalan geramuti Tuhan Dewatama ho di sodakon Tuhan Dewatama buhina tuho jala saya hasi marohana bidaho di dopakon Tuhan Jehovah ma buhina tuho jala di pasarong madamena tutunding ido terus na ditiup mi bangsa Israel saliling di perdalanan di gunung nasida tok-tok tangan di Jehovah mamasu-masu nasida dala ido tong na ditaringoton parpesal menon taringot tungulu nasida ay dido di pesal menon 27 asima roham dihami dala pasu-pasu mahami nila tu Jehovah marsinondang mabuhim madongani hamin hata hita bui di son memang asima roham dihami jadi bulau tahun jelma pasu-pasu saya sini rohani Jehovah ma dihamuin lah kan tujuan dah asa marbinoto tanon dan marbinoto sudah ke bangso
taringot tuha-tuhaon nanileon ni Jehovah tujol mana mangului bana jala gawe rona sida merdulud-dulud memuji Jehovah tu Jerusalem jala dirok gue bukuna wedehina nang rock kawangso magadulu Jehovah tu Jerusalem ai disido halang sani tuatta asini roha di bangsa Israel tawoto di perdana ninggul do sida dosa do sida nian alai dang di los debata los gebe sesa na sida setano tupe sai ditindus di porsu akabang sonasing somon uhumet cer dewata tu na sida alai sai di los debata do tinggal pasi-pasi di bangsa Israel ngono posikan ditiki na tiki na ibuang mana sida tu Babel alai di luas debatado Raja Joyakin do rombongan na diasi Raja Joyakin diasi Raja Nebukadnesar uban oksisan di bangsa Israel tinggal di Babel jalaboy muse di zaman di Sesra mulat na sida tugabe Raja Kores parpuaso di Persia do Babel di boto Nebukadnesar memang na terpasu-pasu bangsa Israel itu sudi benda katenaga ahli katukang dia dibuat si Nebukadnesar mak rak do si Joyakin tutano Babel asahong panon na membangun kutana sidai dalalas di sosoi si Jeremia na sida asak kemarusahan na sida Tuhareng ganon di gulu zolma membangun zolma dia na sida dibuang Jehovah alana hasonangan ni zolma na di sini gawe hasonangan di bangsa Israel be jala diului na sida do hatan si Jeremia sianima barbinoto akabangso na humaliang Israel ya bangsa Israelon na terpasu-pasu do jala nakpe margatti margatti pamaretta na magkuasoi manang mangarajai Babel Raja Kores yan Persia tongko di boto Raja Kores na terpasu-pasu bangsa Israel dala pola marsitutu ibana mas sosoi bangsa Israel mulak tu tano karat di Yerusalem dala laos di dok ikut bangunum mak bagas joro di Jehovah di Jerusalem dalam biayana ditanggung Raja Yesudi do akan mangkat tibana lima pakor Honda di moto bangsa Israel na terpasu-pasu jala memang itu tujuan ndak dalam bangsa Israel pe saya mertanyangi dotong asi maroham dihami ali Jehovah pasu-pasu hami marsinon dang babuhim mandongani hami ndak kata warak mandongani kita ndak salah terjemahan do kita nih jadi konsisten do Tuhan mengurui pada ndak nama masuk-masuk bangsa Israel jala gawe terpasu-pasu do memang bangsa Persia dan diuluhun ni Raja Kores do akan mangkat tiba na ala di pasu-pasu Raja Kores do bangsa Israel soalnya itu semulai si Daud to jadi pesal menon bisa mau di bagas joro nong di patung si Kores di Yerusalem jala marhitima di bototol ya bagas joro narong di Yerusalem nakulam bagas joro ni debatani hala Israel alai bagas joro ni Jehovah situ palang do tanah makuasai bertujuh dalam bui do romak so akabang so na asing rotusi dan gawe bagas joro na eksklusif bagas joro holan milik di bangsa Israel alai wududu bangsa na asing rotusi pantalo pasu-pasu nasihat Tuhan Jehovah jadi
Memang sita-sita di bangsa Israel, sita-sita di Tuhan. Tonggo, sama sita-sita na itursun ni Tuhan Yesus sa sudi bangsa. Gabe pangihut ni Jehovah Yesus Kristus to di berbadia. Di maratan na sa sari. Alanya, tikos do panguhum ni Jehovah tu bangsa termasuk tu Israel. Tu bangsa nasing mulo nasara iuhub dan berjebar. Alay mulo naringgan di pasu-pasu dan berjebar tong. Ipatu pa Jehovah persaurannya ke bangsa na terpasu-pasu. Itu si tirunak to. Ido na naik si hanggul-hunot to tong. Asaboy marrat ulupuluk. Marras ni roha. Sudia ka bangsa memuji Jehovah. Dohot roh mandapat to Jehovah di bagas na nabadiai. Mandapat to Jehovah marhitiak kau kamu nabi. Iman zaman nuangon. Jadi kalau tigor pamuhumma dan disosoi Jehovah au ngagama Israel managagama Yahudi lau mamaksa bangsa nasing gawe si hutton Jehovah maragama Jehovah tau takson nani cita-cita ni ka wahabi ulum orang nasida ikut dipaksa sudi marsoba tu Allah nasida takson ni alai narikot diakui akka bangsoi akka pasu-pasu na satu Israel do pasu-pasu na satu nasida pakorhon ni pasu-pasu naung dapot na naung dileu Jehovah tu bangsa Israel itu tong gabi ma masa akka hadengganon kerukunan di antaranya ka bangsa. Jadi memang soni do mulak kau gamu pada zaman nuangon pangihutnya ka na agama na beragamon meneda pasu-pasu na si Tuhan. Ate pasu-pasu ditanda manang na gawe pasu-pasu di batana sendiri bidok ko ni gua ka pasu-pasu itu ditanda damai do zolmon rukun dengan boy marsaur alai mulong ko na porsuk na terduru na pa porsuk bahwa gaor matok sudi. Jadi tugasnya bangsa Israel nang Israel ne baru besok kita on ikon mapakorhon pasu-pasu na satu kita ya seitan dalahan pasu-pasu di Tuhan dalalan itu na sida marulu-pulu memuji Jehovah si pasu-pasu itu. Jadi cita-cita memang so naik dulu Tuhan Yesus bandai suruh kita berberita tahun itu selalu bangsa ya tunasana tinopah saya suruh kita berdiri nasi bagian keluarga bata ama anak dokter berbeda bandai suruh kita mengajari nasi dia taring untuk hadapi nudahun di Jehovah marhiti Yesus Kristus asap bujion ni akka bangso Jehovah di batatai jala sudi akka bangso romar sobat sujuduna marhiti agama apa tahu takung gabi agama Yahudi agama nasi dan jadi kita rela dotong mulu itanda Jehovah Dewadata na ditandai bagai Yesus Kristus ini jala ipasang na sida tu hatta marhiti agama na betunglas dor hay sito bandalas rosa sito ngama ber si panjugu bilang dung gabi agama nasyo agama toleransi ibani mana agama Islami alai gudang go nagawe marsugu ni roh hati mana hidup pinang masa naruharo masa manian akka hay baruan tabay nakagamatay dalam menada pasu-pasu di bata jala asabuy isam mamuji di bata isom mamuji di bata mulu dipuji do di bata masih haulong makatolma itu to. Jadi mulu masih haulong anak kazolma na marasing asing agama na tutano ipit tunggu mangali guguda ayang gusto masih haulongan do kazolma ang gusulitan do pas-pasu di Tuhan tingtan da kazolma na beragam pas-pasu di bata masih rasipan do kau bape itutungi do nasing
Tapi ring mah itu kini si Simpson kan. Si Simpson menutup sudah kahauman yang halak Palestina itu. Karena sudah ledu di ula. Alayang gunung itan da pas-pasu di Tuhan. O pas-pasu di Tuhan don kenikmatannya alai don. O pas-pasu itu bangsa Israel ikon dayun do hasil nani ulanai. Masih uru-uru pemain membuat hasil nani ulani nani leon netano ikan itu. Ay saya pas-pasu ni jauh dari watata do hita. Itu. Jadi Totu marhabiaran ma sudah ke bangso jauh dari wata mana tatukan nani personi garu agama memasuk-masuk dari dia kan. Jadi tapi datatan datu hatta jauh dari wata Yesus Kristus don di pribadi ya wata tanda selesai dari kumarhabiaran di itu tuh tibana alana ibadah no mangaleon pasu-pasu di kita. Kalau yodol si Paulus di musai asini rohani jauh dari Batama, tolong ni rohani di Batama, asini rohani Tuhan Yesus Kristus, tolong ni rohani jauh dari Batama, do persauran itu di berbagi mematungani kamu, masuk kamu. Itu negara pasu-pasu tuh kita mengontrol pasu-pasu dari pasak daripada merugikan. Jadi dia main teman nyakon. Juga sangguluta asa do titarak do kabangso nasing maka mau lihat hon pasu-pasu na situ hateto ay pasu-pasu ido berkati do na wui padungu kita akka na meragam-ragam colmau unang mahapor suho pasadao kita kalay pasu-pasu berkat ma na pasadao mabay persauran taman sa ilinggan tujuluan dari Tuhan tama na masuk-masuk kita no matulungan kita. Jadi jauh dari watama nami usaha mapasu-pasu itu bangso nami terlumu itu huriam saluna ya ke Indonesia do ka huria narap do ibana no mangulu berberita na uli di tanon le roh na masih tukul-tukulan da ka huria do dia ka bangso nami na maragamon. Ay kuno na banong negara kesatuan Republik Indonesia Tuhan tung masih beragam-beragam nangau tudusan na di tanon alay bay mege pasu-pasu to kabangso saludna asa sudi bangso na beragam no mamuji pasangan pokok bulun ga bisa ada agama na sila do sa kono aling kamay alay bulun so ga bisa agama bina sila unang na arong na masih tidusan masih paksaan di bagasa paragama ni alay sudi ma mamuji pasangan pengguarmo sian paragama na si gabi atau Tuhan mengasih mau pasinondang mabuhib Tuhan ay do sinondang nido ang luan namin dalam pasu-pasu masa lalu akan nanilai tangan namin ibedi do di utape pasu-pasu akan perguruan tinggi di Indonesia nang dia umatok Tuhan manopa jolma gabi panti lau pasakampung mamuji kuarmu na badi pasikup tangyang ngami do yaman Yesus Kristus Tuhan namin. Amen.